Moldova üüretim ministerlii yolladı Gagauziya Bakannık Komitetin bakılmasına üüretim kodeksinä diişilmeklär için kanun proektini. Bakannık Komiteti kendi oturuşunda açıkladı kendi bakışını bu dokument için. Исполнительный комитет Гагаузии поддерживает частично предложенные изменения. Bakannık Komiteti tutturêr bu diişilmekleri. Kanuna görä, onnar yapılaceklar 18-inci, 21-inci, 48-inci, 134-üncü statyalarına. Bitki yılların süresindä Bakannık Komiteti herzaman açıklardı, ani bu statyalara lääzım diişilmekleri yapmaa. Bu bölümnär baalı üüretim sferasında menedjmentlän lääzım baş funkţiyaları pay etmää. Давно необходимо было разграничить компетенции. Üüretim bakanının laflarına görä, diişilmeklerin listesindä var punktlar, angıları için çoktan Bakannık Komiteti sölärdi. Мы давно говорим о том, что наши молодые специалисты, которые работают в районных центрах, ущемлены. Biz çoktan söleriz onun için, ani bizim genç uzmannarımızın, angıları dolay merkezlerindä çalışêrlar, hakları esaba alınmarlar. Bu proektin 6-ncı statyasında belli administrativ dolayları, angılarında genç uzmannar çalışêrlar. Bu kanun proektin kabledilmesindän sora onnarda olacek kolaylık hükümetlän belli edän kompensaţiyaları kabletmää, ki ev arenda için ödemää, elektrik energiyasını hem başka harçları. Затраты на наём жилья, электрическую энергию и другие выплаты. Bakannık Komiteti sayêr, ani 9-uncu hem 10-uncu statyalarda lääzım sölemää milli azınnıkların hakları için. Bakannık Komitetin azaları nışannadılar, ani üüretim kodeksinä diişilmeklär lääzımnı. Bu karar için hepsi azalar kendi seslerini verdilär. Tatyana Stavilova, Mariya Statova, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.